Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Vaqıt keldi! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması, biz can yürekten epiñizni selâmlaymız. Bugün bizim musafirlerimiz qadimiy Bağçasaray şeerinden keldiler ve o şeerde faaliyet köstergen Han Saray çalğı taqımı bugün Yırla sazım programmasında musafirlikte. Hoş keldiñiz epiñizge! Sağ oluñız, sağ oluñız. Ve bu ansamblniñ reberi Server ağa Yunusov, Qırımda nam qazanğan sanaat, medeniyet hadimi. Server ağa, endi men sizni tanış ettim. Mümkün olsa, endi balalarnen tanış etiñiz. Sağ oluñız. Birincide, Ridvan bey, aytmaq isteyim, Büyükten büyük teşekkürler bildirme isteyim ATR kanalına, töpeden aşağıcıq er bir hadimine sağ olsunlar. Bugünki künge bek kerekli şey yapasız, halqımız içün bek faydalı iş yapasız. Ayrıca aytmağa isteyim, Yırla sazım programmañızğa ayrıca bizge yaqın, bilseñiz, muzıkalı programma, bek quvanamız, siz başlandı, bilesiz, mına, nede, teleekranda saz peyda oldı, aqlıma Öyle güzel, güzel satırlar tüşe, bilesiñ. Aldım da elim, küçüçikten aldım da sazım elime, dey, urdım da ağlay-ağlay sazım teline, dey. Yañlışmasam, bu Aşıq Ümerniñ sözleri. Bek quvanamız sizler olğanıñız içün. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, böyle qıymet keskeniñiz içün. Ve endi mümkün olsa tanış olayıq, Han Saray çalğı taqımı bular kimler asılında? Sağ oluñız. Ridvan bey, men özüm Bağsaray şeerine 1988 senesi kelgen edim, muzıka mektebine işke kirgen edim oca olaraq, truba sınıfınıñ ocası. Soñ doqsanıncı yıllarğa kelgende, bizde Bağsarayda muzıka mektep, üç-dört tane mektebimiz bar, mekteplerde çoq bizim vetandaşlar, bizim esnaflar işke kirdiler. Soñ doqsanıncı yılda öyle bir fikir doğuldı, toqta dedimiz, mına, Şevket ağam, Bari dostumızdan bir ocalarnı toplap bir çalğı taqımı yapayıq. Ne içün deseñiz, bilesiz de, ocanı tek o oca añlap bola. Çalğıcı, ocalıq yaman çalğıcı, o çalğıcınıñ qadrına da yetmey. Onıñ içün öyle bir fikir doğulğan edi. Alla biñ kere şükür, yaptıq, doqsanıncı senesinde topladıq. Bu taqımda alt tane oca bar edi. Soñ aytarım, mına üçümiz, Bari efendi, Şevket ağam, men, üçümiz birinci künden bu çalğını teşkil etkende, çalğı taqımın, ale bir kün çalıp kelemiz. Soñ bizge mına yaqında bir üç-dört yıl oldı, daa bir oca qoşuldı, Albat muzıka mektebiniñ ocası, mına Dilâver ocamız. Mına restoran padişamız bar bizim mına Leonard bey. Efsane restoranına kelseñiz, sizge birer qaveçikke. Demek, endi bilemiz kimge muracaat etmemizni. İ bizim Aytoğlu Alim dostumız, temeli tap çuqurğa tüşüp kete çalğıcı dinastiyasından doğulğan insan, onı Qırımda er kes bile. Alim usta bizge bir yıldan belli qol tuta, yardım ete, em dostlaşamız. Ne içün deseñiz, em dostumız, em bek güzel insan. Bugün de, bugün bizim taqımğa bir akkordeoncı kerek, yaşça, tabiattan zenginca soyu, eger öyle olğan soylar olsa. Öyle insanlar bar da. Bardır, bar olsa. Sağ olsun Alim, o Alim usta, er kes tanıy onı Qırımda. Mına böyle etip, Mına çalğı taqımından. Han Saray. Ocalar taqımı. E, ocalar taqımı, e. Mına böyle etip biz tek toy çalmaymız. Toy endi ekinci planğa keçip kete yavaş-yavaş. Biz işte Bağsaray medeniyet evinde çalışamız. Özümizniñ hanemiz bar. Soñ 91 senesi, tap 91 senesi o medeniyette çalışqan insanlar bile onı halq Aveskâr ansambl degen unvan bar medeniyette. Ana öyle unvannı qazanğan edik. Em er üç yılı bu unvannı unvannı qorçalaymız. Öyle, öyle bir Başımıza bir belâ oldı demek. Yoq, belâ qorçalamaq kerek. Qorçalaymız. Üç yıldan üç yılğa qorçalamaq kerek. O da qorçalamaq da qolay degil. Bir buçuq saat programma olmaq kerek. Yañı er yıl, er bir patrap nesi. Bilesiñ, öyle qolay değil. Elbette, bu şaqa. Kerçekten de bu unvanlarnı qazanmaq, biz bilemiz, şimdiki devirde qolay şey degil. Ve endi, Server ağa, men teklif etem, keliñiz, adet üzre, bizde aman-aman er bir yayın dolunen başlana. Bugün bizde Kezlev dolusı olacaq, e? Siz özüñiz sayladıñız mahsus Kezlev dolusını. Biz yılda bir üç-dört programma azırlenemiz, no, sıra tüşti bu avalarğa işte. Çoq güzel ve bugün yayınımız devamında daa çoq meraqlı avalar olacaq. Şimdi ise yayınımıznıñ başında Kezlev dolusı. Endi yayınımız resmiy sürette başlandı, mümkün aytmağa, qıymetli dostlar, adet üzre dolu çalındı. Endi, Server ağa, sizden soramağa isteyim, reber olaraq, işte, siz toplanğanda Hansaray adını qoydıñız. Ne içün aynı bu adnı sayladıñız? Bilesiz, doqsanıncı yılnıñ başında Bağsarayda eki taqım çalğı Teşkilât olunğan edi. Birisi Bağsaray edi. Bu Bağsaray şimdiki yaş balalar degil, o vaqıt caz-rok Bağsarayımız bar edi, Mustafa Abibullayev yolbaşçı olğan. Olar işte Bağsaray eki ay aramızda öyle vaqıt oldı. Onıñ içün olar Bağsaray olğan soñ işte biz endi Hansaray Hansaray, aha. Hansaraydan dülber şey olurmı? Yoq. Yoq, Hansaray Bağsaraydan Dülber şey yoq. Anav Alim usta bizim Hansarayın artçığında otura, töpeden baqıp otura Hansarayğa er vaqıt. Daima Hansaray yanında. Server ağa, men soramağa isteyim, siz özüñiz, mına ayttıñız, işte, bazı bir ustalarıñıznıñ tamırları, muzıkant, çalğıcı, siz özüñiz nasıl oldıñız, işte, niçün trubanı seçtiñiz? Bilesiz, men soy-sopumda çalğıcılıq yapqan adam yoq edi. Babam energetik, ağam energetik. Amma mına çalğı taqımımızda mına Bari ustamızın baba dedesi çalğıcı, babası truba çala edi bir zamanda. Alim usta ayttım, aytıp keçtim, e, çalğıcılar dinastiyasından babası trubacı edi, qarbabası dareci edi. Anda çuqurğa tüşüp te Salaçıqnıñ yanında ustalar edi, Bağsaray ustaları amma. Bellemez nereye alim, bu başqa bir. Siz özüñiz, Server ağa, nas babañız yolladı muzıkanı? Bar edi bir alam, balaları truba çala ediler bir zamanda, işte, olarnı körip, öyle suqlanğandırım da. Özüñizde aves doğdı, demek. E, aves özümizde. Ve trubağa oldı aves birden. E, truba. O vaqıt ayta ediler, truba bu ağır alet dep. Nu, ep bir truba berdiler, işte, ale bir kün mına 40 yıldan belli sayıp baqsaq, bilesiñ, olar kubometr nefes üfürgenlik trubanıñ içine. Nevbette bizde Mahbushane çeşmesi. Bu yırnı siz seçtiñiz. Bu, bilgenime köre, eski. Halq yırlarından. Bu eski halq yırlarından, endi mabushane demekni añlatmaq kerekmi, halqta er kes bile. Özüm bir yıl evelsi bu siziñ telesayınge azırlengende bu türküni ille yırlarıq degen edik. Neçün? Bilesizmi, endi azçıq politika da qoşacağım, mümkündir, e? Bizim çoq insanlarımız o milliy areket içün çoqusı qapalıp çıqtı, e? Çoqusı qapalıp çıqtı. Bu politzaklüçönnıy dey ediler. Özüm özüme aytqan edim, balalardan da böyle añlaşqan edim, keliñiz bu türküni aytayıq, şu bizim milliy areketimiz içün qapalıp çıqqanlar insanlar, merhum soylarını Alla rahmet eylesin, sağ soyları qulaqları çıñlasın, olarğa bağışlap bir Türkü bağışlayıq degen edik, mına, bugün de Acayip bir niyet. Allağa şükür, mına, keldik. Acayip bir niyet ve Sever ağa Hansaray çalğı taqımı bugün qısmet olsa bu niyetke irişecek ve şimdi bizler beraberlikte diñleycemiz bu yırnı Mahbushane çeşmesi. Mapustayım, mapustayım da, Meni de mından alsınlar. Mabustayım, mabustayım da, Meni de mından alsınlar. Anam ile qız qardaşım Künlerimi saysınlar. Men veyran oldım, yar, yar aman. Anam ile qız qardaşım Künlerimi saysınlar. Men veyran oldım, yar, yar aman. yanadan Mabuslik bir şey degil Sevdalıq bar bir yanadan Men viran oldım yar, yar aman Mabuslik bir şey degil Sevdalıq bar bir yanadan Men viran oldım yar, yar aman. Diñledik bu yırnı, qıymetli dostlar, Niyet olğan yır yañğıradı Yırla sazım programmasında. Serğa aytıñız, 40 yıldan ziyade, 40 yılğa yaqın ya da ziyade truba çalasız. Demek, endi Özbekistanda olğanda. 40 yıldan ziyade oldı. Ziyade. Kimden çala ediñiz, kimden ögrendiñiz? Men, Ustalarıñız, ocalarıñız? Men Margilanda doğıp ösken balam. Bek çoq ustalarımız bar edi. Böyle konkretno Mına bu men ocam yaki bu edim. Muzıka mektebinde üç tane ocada oqudım men. Soñ uçilişşada ocam İzrailde Çufta adam edi. İnstitutta soñ öyle etip işte özümizniñ qulamızdan ögrendik işte, öyle demeye de mülkün. A, böyle toy işte çalğı ustalarımıznı alğanda, bilmeyim, kim, kim ziyadece tesir etti işte siziñ icadıñızğa? Bizde Mına bu yırnı yırladıñız şimdi, nasıl ögrendiñiz, kimden eşittiñiz? Bu türkün bizde Margilanda bar edi, on neler insanları begengen adamlar, olar sumarlaydılar. No, mında Qırımda daa sumarlağanları yoq. Onıñ içün bek siyrek, sepelek özümizden kimerde bir yırlayıq işte. Bari ustamız yırlay, men yırlamız, eski tatar avalarını işte özümizden bağışlap halqqa yırlayıq. Şimdi nevbette olacaq yır da aynı böyle yırlarından, menimce, pek dülber yır. Ve onı, bilmeyim, şimdi sımarlaylarmı onı? O da siyrektir, e? Ah demesem. E, ah demesem. Ah demesem. O, kimerde bir, kimerde bir. Siyrek-sepelek sımarlaylar, e. Bu ah demesem türküni sımarlaylar. İcra etecek şimdi bizde. İcra etecek bizim mına solistimiz Bari Halilov. Bari, o, soyadıñız, soyadıñız pek güzel, Bari ağa. Demek, Bari beyniñ icrasında Ah demesem yırı, qıymetli dostlar, keliñiz, diñleyik. Ah demesem, saña tiyem ay, Yandım da küydim. Ah demesem, saña tiyem ay, Yandım da küydim. Qadem sözüniñ balasını ay, Qaydan da sevdim ay. Qadem sözüniñ balasını ay, Qaydan da sevdim ay. Ah degende var menim ay, Bir toru atım. Ah degende var menim ay, Bir toru atım. Uçacaq edim men artında, Yoq qanatım ay. Uçar edim men artında, Yoq qanatım ay. Yırla sazım programması, qıymetli dostlar, biz devam etemiz. Bari ağa Halilovnıñ icrasında yañğıradı bu acayip yır. Server ağa, işte, başında ayttıq, yayınımıznıñ başında, ocalar taqımı. Mına şimdi öyle bir talil etsek, balalar kene de öyle faal qatnaylar muzıka mekteplerine? Ya da balalarnıñ sayısı eksilemi, ya da aksine qoşula? Eksilmey, Ridvan bey. Bizde Bağsaray muzıka mektebinde yer yoq, almaylar. Konkurs, yarış keçe. Ana bücet aqça bergenden çoqça olsa, almaymız balanı. Aldırmaylar, almaymız degil, aldırmaylar. Demek, o qadar çoq istegen balalar kene de. Bar, barlar, e. Men aqılımda işte bir bu sovet devirleri kerçekten de muzıka mektebine kirmesi qıyın bir bir iş edi. O yerde büyük konkurs bar edi. Demek şimdi de öyle vaziyet. Bar, şimdiki de bar, e. Eger oquğan balalarnıñ, o endi oquğan balalarnı talil etsek, anda işte bizim halqımıznıñ qaç faiz teşkil ete? Ziyadece bizim halqımızmı ya da başqa milletler? Siz öyle körmediñiz, baqmadıñız. Öyle mot aytmaq. Ellige 50 demem mümkün. Ellige 50. Pisyat la pisyat deyler de. Yarısı, yarısından çoqu bile bizim özümizniñ qırımtatar balaları. Muzıka olğan aves, demek sevgi kene de yaşay, devam etmekte. Siz ayttıñız, kimerde toylar çalasız, mına o toylarda mına Mahbushane çeşmesi aqqında ayttıñız, yırnı asıl pek siyrek, Qırımda sımarlamadılar dediñiz. Ya başqa yırlarnı smaylar, smarış eteler? Şimdi adet var öyle adet. İvan bey, bu öyle bir global problemanıñ Siziñ fikiriñiz pek meraqlı, e, 40 yıldan ziyade çalğan insannıñ fikiri. Tatar toyları mına bızlayatır. Evel-ezelden bilesiz de, toy başlay, üç-dört toy, üç-dört yır aytıla edi, ondan soñ işte oyun Qısmı başlay, toy bite edi. Toydan soñ toyuñ eñ bir nezetli vaqtı başlay edi, qonaqbay oturışuvı ediler. Aqlıñızda olsa, bir daa başqadan sofralar donatıla edi. Toyda hızmet etken insanlar bir daa masalar çevre-çetine oturıp, Çağılcılar da olarğa hızmet ediler. Ana, o vaqıt başlay edi. Ya o, ebet de, mına, siz misaldan qarbabam ağaznı eşitken, a, men qarbabam bu badem terekini ayttıra edi, toqta, men de ayttırayım. Ya men bitam böyle qara qız seve edi, toqta, men de ayttırayım. Ana, öyle bir-birimizden keçe edi. Nesilden nesilge. Amma şimdi toy bitken soñ sabacıq diskoteka. Ana bu kompyuterler çıqqanlar. Ana öyle bir inceligi bar. Evelden o yaşlar eşite, babaları, qarbabaları oturalar sofra başında, sumarlarla çalğıcılar çalalar, parasını berip, ebette. Soñ, Bu şübesiz. o yaş balalar eşite, a menim babam bu türküni sumarlay, a qarbabam onı seve edi. Ana öyle bir keçip kite edi. Şimdi öyle şeyler yoq. Siz tüşünmediñiz, ne yapmaq kerek, işte, unutılmasın ve endi bu qırımtatar halq yırlarını bundan soñ nasıl saqlap qalmağa mümkün? Bilesiz, mına, sayınıñ başında ayttım da men, siziñ mına Yırla sazım programmañız uje başladı, kimersi areketler yapma, doğrulanıp başladı halqımız. Terbiye, elbette, terbiye bu. Men Bek ümüt etem ki, bekim bir üç, beş yıllar keçer, bekim doğrular bu mesele. Yaşlarımızğa aytıp añlatmaq kerek bu şeyni, elbette. Yaşlarımız añlamaq kerek. Yırlar yaşaması içün yañı nesil bu yırlarnı sevmege kerek. Soñ başqa tarafı da bar. Mına, çoq insanlar can ağırta, yani umumiy oyunlarımız bar, e, umumiy oyunlarımız, tatarça çalmaysız dey. Ya bizde Popsovıy diyceymiz, e, şey, popsovıy muzıka dep. Ya bizde qana barmı popsovıy muzıka? Qaysı bir bestekârımız popsovıy muzıka yaza? Ya yazğanda bile yapışmay o. Mına, misaldan bir misal aytayım sizge. Million allıh roz edi, e, aqlıñızdamı? 40 yıl yanında çıqqan türkü yapışıp qaldı. Yengil türküçik, e. Ana, öyle yengil, halqqa yapışqan popsovıy öyle muzıka kerek. Yazmağa bizim bestekârlarğa bu muracaatta bulunmağa mümkün, e? Ebet, ebet, em kerek. Yuqlamasın bestekârlarımız, yazsınlar böyle tatar, bizim umumiy oyunğa kelişken avalar, yırlar. Ana, o vaqıt bekim biz bu şeylerni çetke neterik, başqa halq Muzıkalarnı. Özümizde peyda olsa böyle muzıkalar. Er kes er taraftan öz issesini qoşmağa kerek, añlağanıma köre. Nevbette Anter alsam yırı Bari ağamıznıñ icrasında kene de yañğıraycaq. Siz özüñiz sayladıñız bu yırnı bugün yayınımızda. E, men tüşündim, bu sualni. Ridvan bey maña aytar dedim. Baba, anter alsañ, Torksinden al deyin. Bir zamanda bir qart adam maña aytqan edi, soñ babam da bu şeyni maña aytqan edi. 33 senesi açlıq olacaq eken. Mına şunı çoq ayta, olacaq eken dep kimerse insanlar bile eken. Onıñ içün Qırımda Torksin magazinleri açqan, açılğan. Bilesizmi, ne içündir? Halqnıñ qolunda pek çoq altın bar eken o vaqıt. Anavı amerikanskiy Torksin magazinleri açıp da, yahşı-yahşı şeyler satıp da, halqnıñ qolundan aqçasını almaq eken maqsatları. Şay dep eşitken edim. Bilmeyim, belkim qartlar daa temelini Meraqlı biledir. bir fikir, e. Torksin. Qandan keyin o yıllarda Torksin, o vaqıt Amerikadan bizim Sovet ükümetiniñ otnoşeniyası aqlıñızdamı? Amma kim bile, işte, belki öyle de olğandır. Halqnıñ qolundan, men şay eşitkenim, halqnıñ qolundan altın toplap almaq içün Torksin magazinleri açılğan, açılğan Qırımda. Ve bu yırnı, demek, buña alâqası bar. Şaydır deyim men. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, diqqat ile diñleyik, belki siziñ fikirleriñiz de deñişer bu yır aqqında, Anter alsam degen halq yırı. Anter alsañ da Torsinden al, Prostoy olmasın. Anter alsañ da Torsinden al, Prostoy olmasın. Sevgen yaren dülber olsun, Çirkin olmasın. Sevgen yaren dülber olsun, Çirkin olmasın. Bağçalarını yaraştırğan meyva teregi, Bağçalarını yaraştırğan meyva teregi. Sevgen yarem hastalandı, yandı yüregim. Sevgen yarem hastalandı, yandı yüregim. Anter alsañ da Torsinden al, Prostoy olmasın. Anter alsañ da Torsinden al, Prostoy olmasın. Sevgen yarıñ oqumış olsun, Cail olmasın. Sevgen yarıñ oqumış olsun, Cail olmasın. Anter alsam yırı edi. Sever ağa, men diqqat ile diñledim, kerçekten de siz aytqanıñız bu torks. Türküniñ özü manası rusça aytqanda lübovli, elbette. No, men bir malümat mümkün sual bergen edim, bu torksinden söz qandan çıqqan. Qırımtatar sözü degil. Amerikanskiy sözü. O vaqıt şayma añlattırğan edi bir qart adam, torksin magazin. Demek, yırlarnıñ yardımı ile yavaş-yavaş tarihnı de mümkün ögrenmege. Elbette. Açlıq deviri, yañı tükânlar. Eger türküniñ manasını, tarihini yahşı bilseñ, o türkü daa yahşı aytıla. Mına bizim çoq yaşlarımız ep şey problem nede ana tilin yaramay. Mına men de çünki laf etem ana tilde çoq sözlerni qıdırıp tapıp olmayım, soñ tapam. Problema onda, yahşı ana tilimizni ögrenmek kerek qındaqta olğanda. Çünki doğulğan balanı başta ana tilini aşılamaq kerek de soñ qalğan işlerni yapmaq kerek. Men özüm, misaldan, ana tilini yahşı bilgen adam eşitsem, mına siziñ telesayında eşitsem, Ridvan bey, mına siz laf etkeniñizni, öyle bir suqlana deyim, qana biz de ögrensek öyle. Endi biz rusça oqudıq, bilesiz, er şey rusça oldı. Siz pek güzel laf etesiz, Sever ağa, doğrusını aytqanda. Nu, Yengil laf etip olmayım da, qıdıram. Başlayım qıdırmaya. Bu sözni tapam men o sözlerni yarım saat keçken soñ ya keç ola. Keç ola. Pek güzel. Ve aslında, mına, siziñ, bilmeyim, şahsiy özüñizniñ bir sevimli yırıñız barmı? Siz evde bir şey yapqanda yırlap yüresiz burunıñıznıñ tübünde, bilmeyim. Bilesiz, mına, torunım doğuldı, dört aylıq oldı. Er kün tatar türküleri qulağına yırlayım, başlay qollarını böyle oynama, dota deyim, men seni tatar tilini ögreterim, dep, torunçığım bar. Aytacağım ne içün, yaş qındaqta olğanda bala ana tilini aşlap, şu tatar folklor, tatar, qırımtatar klassik türkülerini ögretmek kerek başqa şey, mına yengil türküçikler olsun, estrada, cazğa olğan soñ onu er vaqıt ögrener özleri. Menim fikirim. E, demek, evelâ eñ negiz bu folklorda kene. Bizim temeli, elbette, ana-babaları bilgen, añlatsa bu türkü bu, bu türkü bu, bunıñ tarihı böyle, bunıñ manası böyle dep. Tatar türküsiniñ yahşı sözlerini oqusañ bir eki, üç kere, ana tilini yahşı bilseñ, añlaşıla anda er şey. Mına, demin ayttım da sizge, saba erte qalqsam, çantama baqsam, anam razılığını alsam, elini öpsem, nu, vse ponâtno. E. Server ağa, ya kene de sevimli yırlarıñız bar, siziñ özüñizniñ şahsiy yırlarıñız? E, bilmeyim, künde beş-altı kere yırlağan yırlarıñız aqılında Yoq, endi biz, Ridvan bey, muzıkadan oğraşamız da. Biz, mına, misalda, mına, Dilâver ocamız Albat muzıka mektebinde on, on beş tane talebesi bar. On beş talebe yılda sekiz, sekizer eser çalğanda, bilesiz, on beş, 120 olur. On başı o toldu. Aha. Onı da bilmek kerek, ondan başqa folklornı ögrenmek kerek, bilgen. Onıñ içün aytam, biz muzıkadan oğraşamız, onıñ içün bizge... Avalar pek çoq, demek. Pek çoq. Nevbette bizde Elmaz. Endi şimdi de çoq yırlana. Bu yır, bilgenime köre, Elmaz adlı halq yırı. Kimge bağışlaycaq? Onda tarihnı aytayım. Aytıñız, ebet. Mına bu men esnaflardan soradım, aytıñ doğrusını dedim. Yaşlığıñızda bar edimi öyle bir eski lübovlardan elmaz dedim, bar ğaliba, ep şey külüşeler. Çoq yırlarnıñ temeline, elbette, bu duyğudır, sevgi duyğudır. Bu Yoq, biz elmaz ne içün saylanımız, eki ses yırlaymız bariyden, onıñ içün bir türküde eki seslep olsun dep, öyle sayladıq. Em de pek dülber yır, qıymetli dostlar. Keliñiz, diñleyik Han Saray çalğı taqımınıñ icrasında Elmaz halq yırı. canım elmaz, vah canım elmaz, Senden maña yar olmaz. Elmaz, bu güzellik, ah canım elmaz, Er kimde olmaz. Ah, canım elmaz, vah, canım elmaz, Senden maña yar olmaz, elmaz. Bu güzellik, ah, canım elmaz, Er kimde olmaz. Hansaray çalğı taqımı bugün bizim musafirligimizde, qıymetli dostlar, yayınımız soñuna yetip kelmekte. Sever ağa, Bari ağa, soramağa isteyim, siz, işte, bir çoq talebeleriñiz bardır, elbette, şimdi olar seyir etedir, elbette, ve hatırlaydırlar o vaqıtlarnı. Siz aslında, nasıl aytayım, talap, ciddiy oca ediñiz, söge ediñiz sıq-sıq talebeleriñizni. Onsuz olamı? Onsuz olam, elbette. Kerek yerinde sökesiñ, kerek yerinde sevesiñ, kerek yerinde ğururlanasıñ. Er taraflama ola. Aslında olar pek çoqtır, e, sizde, 40 yıl. Mına mende, mına endi Qırımda mına, mına bir yıl qısmet olsa. 25 yıl. 25 yıl tola men muzıka mektepte çalışqanım. Biz ocalar oquv yıldan ölçeymiz da yıllarnı, bilesiñ, uçebnıy god deyler. Mına bir yıl tamam 25 yılğa tolacaq. 25 yıl içinde, bir yañlışmasam, bir yigirmige yaqın professionalım bar. Ep şu büyük orkestrlerde çalışalar. Kiyevde eñ güzel soyum ayrıca Refat Ramazanov, o ayrı güldayın er kezden ayrılıp tura, merkezde çalışa. Çoqlar. Odessada Ridvanım bar. Muvafaqiyetler tileymiz, Server ağa, sizge ve umumen Hansaray çalğı taqımına. Büyükten-büyük teşekkürler bugün, işte, Bu aqşamnı biznen beraber keçirgeniñiz içün, acayip yırlarnı bağışlağanıñız içün, qıymetli dostlar, bu noqtada Yırla sazım programması soñuna yetip kelmekte, bugünki yayınımız. Lâkin bir aftadan soñra kene de yayın olacaq ve yayınımıznıñ soñunda ise bugün kene de Hansaray çalğı taqımınıñ icrasında Ağrava ve Haytarma olacaq. Ağravanıñ adı Taşlanma. Taşlanma, Mına böyle. Ve biz sizlernen sağlıqlaşacaqmız bu güzel noqtada. Sizler de biznen beraber oynay bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.